saka mada na wekaqu. E dua sa tale tiko ga na tuvatuva levu ena mai qaravi sa tiko na mataka nikua. Sa i koya na veivakararamataki ena vuku ni tuvatuva levu ni matanitu me na vakatabui e 30 na pasede ni noda wasawasa ena yabaki 2030. Kila ni da sa na rogoca, sa da na rairai soi rogoca tiko vakalevu na veitalanoa sa ratou vakaitavi sa tiko na masi ni vanua ko Lau ena vuku ni Lau Seascape Initiative. Na cakacaka levu saka ratou sa qarava sa tiko mai vata masi ni vanua e sema sara tiko ga kei na ituvatuva levu ni matanitu ena kena nanumi sa tiko me na vakatabui e 30 na pasede ni noda wasawasa e Viti ena yabaki 2030. Meu na talanoataka kina mada ga vakacaca na ituvatuva levu oqo kei na kena tauyavu. 2005 sa tekivu cakacaka sa tiko mai kina na tabana ni qoliqoli ni noda vanua ena kena vakayacori eso sa ka vakajijiki, ka ra veitokoni kina kei na so na veitabana ena taudaku ni matanitu ena kena vakadikevi na noda wasawasa e Viti. Ena kauwai levu ga ni kevaka e sega saka ni dua ka ke tavalata kina, ena rawa ni yacova ga e dua gauna sa na drava vakadua vata iqoliqoli, vata wasawasa. Sa vala sa tu mai kina vakajijiki na 2005, tou tekivutaka mai na tabana ni qoliqoli ni matanitu. Da kila vinaka na veika e mai yaco na 2006, mai yaco sa tiko na veiveisau ena vuku ni matanitu. A mai koto tale tu yani kina na ituvatuva levu ya. A sega tale ni qai tomani na kena yavalati. Ia da vakavinavinaka sa tiko vei iratou sa ka masi ni vanua o Lau. 2013 sa tekivu me ratou bosebose ka ratou sa tuvatuva ka kina ena nodratou vakamuria lesu ga ituvatuva lesu, tuvatuva levu ni matanitu. Kei na kena sagai me sa vakatatabutaki eso a weta veitiki ni qoliqoli ena loma ni yasana me rawa ni maroroi saka kina a weta i Ubua. 2017 me yacova saka mai yabaki sa oti, sa tekivu kaukauwa sara tiko kina na cakacaka ni kena sagai me vakadeitaki lesu na ituvatuva levu a sa qaravi mai na 2005, kena sa vakadeitaki na vakatatabu ena vuku saka ni noda wasawasa. Yabaki sa oti, rairai ni da sa na rogoca saka tiko na nona lai vosa na liuliu ni matanitu ena bose levu ni vuravura. Sa vakaraitaka tiko kina ni ko Viti sa yalayala tiko me na vakatabui e 30 na pasede ni nona wasawasa levu. Na loma saka ni 30 na pasede ni wasawasa levu ka nanumi saka tiko me na vakatabui, e rauta saka tiko ni 8 na pasede e tiko ena wasawasa levu koya e vakatokai saka tiko na Lau Seascape. E dua saka ga tiko na keitou gadreva me keitou mai veivakadeitaki tiko na vei keta ena mataka nikua. Ka na vanua ko nanumi saka tiko me na vakatabui oqo e koto saka yani na taudaku ni noda ikanakana se na noda iqoliqoli vakaitaukei. E tiko yani na loma ni wasawasa levu ko e taukena saka matanitu. Vanua ka ra qoli saka tu kina na waqa lelevu ni qoli na tuna, ko ra kabani mai vanua tani. Koya vanua saka koya nanumi saka tiko me na vakatabui vakadua. Koya vakatatabu ka vala saka tiko na loma ni noda ikanakana se na noda iqoliqoli. Eda na vakatatabu saka tiko ga kina vakavanua. Ke bale au na lewa ena tiko saka ga ena dela ni vanua. E sega saka ni yacova mai na lewa ni matanitu. Ena vakatau sara tiko ga ena vanua na kena raici me vakatabui. Na cakacaka saka tale ga ni vakatatabu e sega saka ni ka vou vei keda. Au kila ni na itukutuku e tiko saka na tabacakacaka iTaukei. E laurai saka tiko kina ni sa dua tale tiko ga na tiki ni noda ivalavala vakavanua na kena dau vakatabui na wai ni qoliqoli se vakatabui na dela ni vanua ena vuku ni kena vakarautaki saka eso a oga ni vanua. Kena ibalebale e tawa vakasama vou vei keda. Sa tiki saka tale tiko ga ni weta itovo kei na ivalavala vakavanua ka koto saka kina na vakanuinui ni matanitu ni na rawarawa a noda mai ciqoma itukutuku ena mai vakaraitaki saka tiko vei keda ena mataka nikua. Au na iotioti beka ga ni veika au nanuma meu na mai vakaraitaki kina ena vuku ni tukutuku, tuvatuva levu sa nanumi saka tiko oqo. Sa liu saka mai vei keda tu i Lau a veivakararamataki ni ulutaga levu i ei. Ena vuku ni vakanananu e tiko ni rauta ni 8 na pasede ni vanua ena vakatabui vakadua e tiko ena loma ni wasawasa koya e vakatokai saka tiko na Lau Seascape. Kena ikarua, Na ikuri saka ni tukutuku a lai vakaraitaki kina na iliuliu ni matanitu mai Lisbon ena yabaki sa oti. Na Lau Seascape e sa na vakayagataki saka tiko me ivakaraitaki se na demonstration site i Viti. Kena ibalebale ko Lau, koya vanua ka ra nanumi saka tiko me na vakatabui Lau, e nanumi saka tiko me sa na vakadeitaki ena yabaki 2024. Kena ibalebale sa na mada vakatatabu levu ena qaravi saka tiko ena loma ni wetatou wasawasa. Ka nanumi saka tiko kina me sa liu mai vei keda na kena veivakararamataki me da mai rogoca, da ciqoma. Baleta ni datou na mada tiko ena vuku saka ni cakacaka i. Ka yavutaki tiko ga mai na veika eratou a sa qarava saka tiko ga masi ni vanua ena vica yabaki sa oti. Ena nodratou sa tuvana na ituvatuva levu ni Lau Seascape Strategy. Koya sa ciqoma ka vakadeitaki oti tale ga na bose ni yasana ko Lau. E talei vei keimami na kena mai vakarogoi na itukutuku talei ka keimami a sa vulica oti rawa tiko mai na nomudou veisiko taucoko sa oti. Sa yaco mai na itukutuku ni vakatatabu nikua keimami sa duavata kina. E dua, e vakavurea mai na kena maroroi na iyaubula. A kena ikarua tale ga na keimami qai vulica kina na nomudou vakaraitaki kina tiko. Vanua e yawa sara. Na kena maroroi mai na iyaubula kei na veivanua eso na vica na tikina ko dou sa raica tiko me baleta na wasawasa i Lau. Me na duavata kina na Viti taucoko. Vakavinavinakataki tiko na itukutuku talei kei na neimami duavata. Au duavata kina, au vakabauta ni keimami lewe levu. Keimami sa tautauvata ga e Matuku. Na kena tokoni na inaki ni vakatatabu sa koto. Au dua na dau vakayagataka na wasawasa ena vakasamu ba. Ni sa tabu na kena vakayagataki na veivanua e yawa eso. Ia nikua ena rawa ni na kauta lesu tale mai ke sa tabu na qoliqoli ena veivanua e yawa ena daku ni cakau. Au sega ni na vakatitiqa ni na lesu tale mai na sautu ko keimami dau vakasamubataka voleka mai ki cakau. Nikua na vakasamuba e daku ni cakau sa sega soti sara me vakataka na 20 vakacaca na yabaki sa oti, ko kila. Au dau wavokita kina na Matuku. Dua na vanua lekaleka sa rawa ni rawata e vica vakaqawi ka levu. Nikua sa sega. Ena vakasaututaka tale mai. Ke mani vica na vanua ono se vica ko ni sa vakaraitaka tiko. Ena vakasaututaka ga na wasawasa vata kei na kena veiyaubula tale eso. Ena vakavure sautu. Ena so tale na veika ena qai yaco ga mai na kena gauna, era na qai vakila o ira na muri mai. A noqu nanuma na vakatatabu qoka, au vinakata me ra maroroi na ika, me rawa kina ni keimami bula kina o keimami na tiko ena loma ni koro. Na noqu nanuma me vakabulai eso na ika ya, beta me rawa kina ira bula, beta ira na kawa ni kawa i daku era lako mai muri, baleta ni tu eso na ogaoga na ka vaya me ra maroroi tiko kina, beta me rawa ni ra bula kina. Au turaga tauvata, au rogoca na vakatutu koya lako tiko mai ena bose ni tikina ena mataka nikua. Dua ka noqu marautaka, baleta ni da vinakata me da maroroya na noda yaubula. Koya sara ga ya na imatai ga ni ka me da roca na veiqoli era dau lako butako mai, era dau kauta tani na veika e ukutaki se maroroi kina na noda yaubula na iTaukei. Au raica turaga tauvata e viavia e vinaka cake. Ka totoka tale ga kevaka da na vinakata me da ra maroroi na noda sasalu, ko na veika sa yali yani na vica na yabaki. Me da vakalesulesu tale mai. Sa dodonu me da sa na vakarogoca na nodra veiliutaki na qase ni vanua me sa vakau lesu tale mai na veika koya yali, ko na sasalu koya sega tu ni laurai ni vica na yabaki. Sa dodonu ga me sa na vakatabui ka vakadonui me savasava kina na yalo ni lewe ni vanua. Na vakanananu ga e tiko vei au, e dodonu me da tokona na kena vakatabui na taudaku ni wasawasa, me baleta e tu kina na noda veiqoliqoli eso era na rawa ka kina ko ira na noda kawa bula mai muri. Me vaka o yau dua na marama dau sasalu tale ga ina loma ni vanua ga ni sasalu, e. Ia sa dau levu sara na ika vaka me keimami sa dau raica e liu me vaka na dagava, na kawakawa. Sa vaka me dau lailai na neimami raica na neimami siwa. Ia, keimami qai dau vakila beka, rai dau so beka na gauna sa dau mai kau tu beka kina vakabutako na veika eso, koya era sa sega kina ni veilaurai tiko vakalevu na gauna nikua. Na vakatutu qori au sa dua na ka au marautaka vakalevu sara. Baleta na vuku ni neimami wele tu na iTaukei, keimami sega ni kila na ka e yaco tiko ena taudaku ni qoliqoli ko kena tiko qo. Ka dua na vakatutu au laveta cake me rawa ni vakatabutaki ena vuku ni noda nanuma o ira na noda kawa mai muri. Baleta ni kemudou rogoca ga ni sa sega sara ga ni vakavoci e dua na ka ena loma ni wasawasa qori. Nodra sa kauta laivi tiko kece vakadua na lawa kei na veimataqali qoli era cakava tiko. Me dua na ka me maroroi, da nanuma tiko na noda vanua kei na kawa era na bula mai muri, ka vakauasivi na kena maroroi tiko na yaubula ni noda vanua o Viti. Mai mada, mai mada sara, sa dau raica eso na ka. Era dau raica na qase, ka keimami mai raica keimami na taba qo, au sa mai 63 tiko nikua. So na sasalu, ko koya ka dau laurai tu mai mada, sa sega. Vakai keitou neitou vanua, sa viavia sega mai na nama, na ka era dau cegu kina o ira na ika ni waitui, sa sega, era dau mai ravi, era mai kana kina, sa sega nikua. Koya e kena vakanananu ni vakatatabu e vinaka me rawa ni tara taucoko na noda bula ni vanua e Viti, me da kila ni ko ira na ika era lako mai, era mai ravi na vanua ya ka rawa ni bula kina na kawa iTaukei mai muri. Tini mada na sere ni davetani mo vei